MCA wa Kithii Mwenda Ithile augite operation iria ikubangwa kenda ucokia ndithia cia Meru kuuma kiri maitha ni batere nende kwithira ikibwithwa iria yabuthikire mwaka yo 2019, na riria kinya ariithi baarirwe mbeca cio, akiuga kinya anene ba ukaria nibo bati kuthamwa na bangi ba Meru kuretwa. Ithile augite ni beterete kwona kwithira operation ii yaciara matunda, akira CS Murkomen atiire kinya nkamiriri iu kuuma miundene ya Meru ni ikuthamwa. Mutugi Kare na riboti ii. MCA wa Kithii Mwenda Ithile na nowe mutongeria wa baria akai kiri mbunge ya Meru naugite operations ya mantu jegie ukaria ni ambiritie mwankene jwa Isiolo, Samburu na Laikipia, na akiuga ni itagaria ririega waziri wa ukaria bwa ndene Kipchumba Murkomen ajukitie, indi akiuga arenda operation iji ikatera yathithikite mwankene jwa 2019, aria akuuga bari kumwona ni bamwere mendekithia jao jathatu. Bwa mbere, ng'ombe iria ciirwe ciithire igicokua. Bwa jairi, nja iria ciaringikire ciithire ikirwa ni thirikari. Yendekithia aria jathatu bethira bakiuga ukaria bwongerwe miankene na ndwanda gutigira gutikiwa kwa ndithia kairi. Request number one ni ya ucokia ng'ombe cietu through operation iria ithitwe sometimes back, around 2019. Antu ba Meru bacokerua ng'ombe ciao na baariwa ng'ombe ciao. Request number two iria twendete i compensation ya antu betu. Request number three iria twarirakia i mantu nende ya kurwa miomba bo ng'ombe, yau mantu yau ya ukaria kuingia rwanda rura, antu baria uchuna bunduki, kana bwethira buti bachuna bunduki, buturira bunduki, antu betu baritikirwe nyo baria na bunduki ciao, twikaria twingwa. Na ndithire ariuga noka bategete bona kethira operations iji ikethira igiciara matunda. Murkomen ndaigirwe ku antu bakaringa nduru. Guti muntu uringaa nduru achuni bunduki, aichuna bunduki aane, na aite atikua mbu. Lakini ukotwika bweta buyukie ng'ombe na ara bucokere ng'ombe cietu. Iu nio tugwirire, iu nio ikethira i nduru. Na muthiene ni MCA uria ukwenda thirikari itegera miunda ya Meru na aria barithagia ndithia ciao ndwanda, akiuga kwi bo bagutonya bakethira bakibengata nao, riu bakethira betonyithia nkamira ciao kurithia ku, akienda itagaria rijukua uria Mumiru atige kwithira akithangika ithakene biao. Ethira wina inya operation ikuo, uti nkamira iburite ukinya mwanka yo Meru. Nkamira cionthe ni iria nao iria, nontu i conflict baretete. Nubete rutha rwa kuya kurithia ithaka bietu bia Meru nkamira cio. Kenda twithira, o antu bethire baina ko, mwanka yetu yo Meru twithire twina yo na turie batu Meru etu. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.